O na fyddai'n haf o hyd. Oedodd y nant, sythodd y we yn yr awel, trodd y dŵr yn y biben yn wydyr i chwalu'r car a'r tarmac. Daliodd siglen hwyl y plant yn ei llaw, naddwyd straeon ar foncif yr awyr. Dygisan yn sioc ar wefus, nodau piano yn atgof o haf fi'n braf i gyd. Sgribls. Bîm yn ddi-dywydd yn ddi-deimlad, yn dod i'r un caffi bob dydd. Yr un ewyn o leiad yn crafu'r dre lonydd, a llwch emynau'n codi o hen gapeli. Yr un trenau'n torri'n sŵn drwy flinder diwedd prynhawn. Dof yma bob dydd yn llawn o eiriau, i'r un caffi o hanner brawddegau, am papur a phensil. Gwylio babis mewn dillad hyd eu llygaid yn cael stŵr Saesneg yn grac cyn ei hamser. Bîm yn ddi-dywydd, di-deimlad. Ond gyda ti, daw pob tren yn ôl o'i dwnnel yn llawn cwmpeini i droi bratiaeth yn farddoniaeth a hiraeth. Y lleiad yn cynhesu drwyddo, a thiwn fy hyder i yn yr air, fel pe bai di bod yma erioed.